Como educar nun mundo hiperexixente e cada vez máis digital. Catherine Lecuyer, nos seus libros, intenta darnos estratexias de como os nenos e nenas poden ser capaces de observar atentamente e con calma e de que aprendan sen medo ao esforzo. Neste primeiro, Educar en el asombro, fálanos dunha educación cada vez máis complexa e afastada do esencial, como por exemplo, educar en el asombro es dejar que nuestros hijos acerquen la mirada hacia la cerradura de una puerta que da al mundo real. Educar en el asombro es una filosofía de vida, una forma de ver el mundo que amplía los horizontes de la razón, porque se niega a quedarse en los mínimos de la vulgaridad. No segundo, Lecuyer desvela unha serie de mitos educativos e demostra que a mellor preparación para o mundo online é o mundo offline. Isto que quere dicir? Que debemos voltar á sencillez, ao sentido común e que debemos, polo noso esforzo, a nosa imaginación e, sobre todo, pola nosa disponibilidade, podemos intentar entender esa realidade dos nosos nenos, intentar comprendelos desde dentro. Se suponía que la tecnología revolucionaría la educación, pero nunca ha cumplido con esa promesa. Y no lo hará. ¿Por qué? Porque la educación no es verdadera por ser revolucionaria, sino revolucionaria por ser verdadera. Hoxe, nas bibliotecas municipais, recomendamos Educar en el asombro e Educar en la realidad.